Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene muganizira. Mutu 8. N'chifukwa chiyani Yesu sanachimweko? N'chifukwa chiyani Yesu sanachimwe pamene anthu ena onse anachimwa? Kodi zinali mwangozi kuti munthu mmodzi yekha pa mabiliyoni onse amene anakhalako sanachitepo tchimo ngakhale ali khanda? Taonapo makanda akukwiyisidwa, ndipo taona khalidwe lodzikonda mwa makanda ngakhale asanaganize kapena kumvetsa. Kodi Yesu anaonesapo khalidwe limeneli? Akadaonesa khalidwe la uchimo ngakhale ali mwana, monga khalidwe lodzikonda, kupsa mtima, mkwiyo ndi zina zotero. Akanaonesa kuti anali ndi chikhalidwe choyipa cha uzimu ndipo amafunikira malingaliro atsopano. Akanafunika kubadwanso mwatsopano. Nzoona kuti mwana wakhanda sangachite tchimo limene akudziwa ndipo sangakhale ndi uchimo, koma khanda likhoza ndipo limasonyeza khalidwe la uchimo. Likuvumbula kuti kuyambira pamene anabadwa ali ndi zizolowezi zobadwa nazo zakuchita choyipa ndi kuti ali ndi chikhalidwe loyipa. Popeza Yesu sanachimwe, ndiye kuti nzoonekeratu kuti ayenera kuti anali ndi chinthu chimene palibe munthu wina aliyense anali nacho. Koma kodi ndi chiyani chimene chinapangitsa Khristu kukhala wosiyana ndi munthu wina aliyense ngakhale ali khanda? Chikhalidwe cha thupi ndi cha uzimu. Choyamba tiye tizindikire mfundo yofunika kwambiri yakuti munthu aliyense mchilengedwe chonse ali ndi thupi kapena la kuthupi limene limadalira chibadwa kapena mikhalidwe yake. Komabe aliyense alinso ndi chikhalidwe china cha uzimu chimene chimadalira mmene mzimu wake ulili. Thupi la munthu lili ndi chikhalidwe cha thupi kapena chakugwa, lili ndi zofowoka ndi zizolowezi zomwe zimapasirana mwachibadwa. Munthu alinso ndi chikhalidwe cha uzimu. Iye ali ndi maganizo kapena mzimu umene uli wodzikonda kotheratu, ndipo umene mwachibadwa ungasogolere kuchita zodzikonda. Tchimo si nkhani yachibadwa. Uchimo umachokera m'maganizo, ndi nkhani ya mkhalidwe umaganizo, gwero la kudzikonda. Munthu yekha mchilengedwe chonse amene mwachibadwa alibe dyera mwachikhalire ndi Mulungu yekha. Pamene Mulungu anabala mwana, mkhalidwe wopanda dyera umenewo unaperekedwa mwa mwana wake amene analandira moyo weniweniwo ndi chikhalidwe cha Atate wake. Pakuti moyo unaonekera ndipo tauona ndipo tichita umboni ndipo tikuonesaniro moyo wosatha umene unali ndi Atate ndipo uonekera kwa ife. 1 Yohane 1:2. Chifukwa chake pali anthu awiri okha mchilengedwe chonse omwe ali odzipereka mwachibadwa, ndipo iwo ndi Mulungu ndi mwana wake. Zolengedwa zina zonse ndi zopanda dyera ngati zili zogwirizana ndi Mulungu kudzera mu mzimu wake. Popanda mgwirizano umenewo, mwachibadwa amakhala odzikonda. Koma kudzikonda si chinthu chakuthupi. Kudzikonda si chinthu chodalira khalidwe kapena momwe munthu amachitira ndi lamulo. Kudzikonda ndi khalidwe limene limachokera mkati m'maganizo a munthu, ndipo ndi khalidwe lachibadwa la anthu onse amene alikanitsidwa ndi mzimu wa Mulungu. Ngakhale munthu ataphunzira kumvera malamulo, sizingamupase kukhala munthu osadzikonda. Maphunziro sangapangitse munthu kukhala osadzikonda. Kuphunzira Baibulo mogwirizana ndi lamulo sizingamupangitse kukhala wopanda dyera. Chinthu chokha chimene chingapangitse munthu kukhala osadzikonda ndi kukhala pa ubwenzi ndi Mulungu. Choncho palibe maphunziro ochuluka paokha akanapangitsa Yesu kukhala ndi makhalidwe abwino ngati chikhalidwe chake sichinali chabwino. Apa ena amati iye anali wabwino kokha chifukwa iye anadzazidwa ndi mzimu wa Atate ake, koma kuti iye mwini mwachibadwa anali wodzikonda ndi woyipa monga momwe anthu onse alili. Ili ndi lingaliro labodza kotheratu. Ngati izi zinali choncho, kodi kudzikonda ndi katangale kumeneku kunganachokera kuti? Iye anatengera thupi la Adamu koma osati maganizo a Adamu, umulungu wa Khristu.
Pamene anaza pa dziko lapansi pano, Yesu anazikhuthula yekha mphamvu zake za umulungu ndi ulemerero wa Mulungu. Ndi chiyani chinanso chimene chinatsala kwa mwana wa Mulungu? Nchiyani chinamupangisa iye akadali mwana wa Mulungu? Pali ena amene amafika ponena kuti mphamvu zake zinali zitapita, ulemerero wake unali utapita, maganizo ake anali atapita, chikhalidwe chake chinali chitapita, khalidwe lake linali litachoka. Ndiye nchiyani chimene chinachokera umwamba? Ndi chiyani chinasalira kwa mwana wa Mulungu? Malinga ndi chiphunzitso chawo, iye anali atapita. Zonse zomwe zinasalira linali dzina, ndipo linayenera kukhala dzina laboza, chifukwa palibe chilichonse choyambiriracho chinasalira. Eya, ngati zimenezi zinali zoona, ndiye kuti mfundo yokhayo imene tingafike nayo ndi yakuti Yesu sanali mwana wa Mulungu, ndipo Mulungu akanatha kutenga mwana wina aliyense nkumuchitanso nayenso chimodzimodzi monga mmene anachitira ndi Khristu. Anthu amene amakhulupirira zimenezi awonongadi choonadi chakuti Yesu anali mwana wa Mulungu. Tikumbukire choonadi chakuti umulungu si mphamvu chabe, komanso umaphatikizapo chilengedwe. Mphamvu ya umulungu imakhuzana ndi kuthekera kwa mphamvu kwa Mulungu kuchita chilichonse, kuchita zozizwitsa, kulenga mayiko ndi kuthamangitsa zida zina zilizonse za Satana. Yesu anasiya luso lililonse limeneli atakhala munthu. Afilipi 2:5-8. Umulungu ndi khalidwe limene Mulungu ndi mwana wake yekha ali nalo monga chikhalidwe cha umulungu. Koma chimene chingaperekedwe kwa iwo amene alandira moyo wa Khristu, khalidwe limeneli ndi mbali ya chikhalidwe cha Mulungu chimene chimapangisa maganizo ake kukhala osiyana kotheratu ndi zolengedwa zonse. Yesu atabwera pa dziko lapansi sanasiye chikhalidwe cha umulunguchi, ndipo mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pathu, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo ndi choonadi. Yohane 1:14. Mulungu ndi wabwino, iye ndi wabwino kwathunthu. Izi zikutanthauza kuti sanakhalepo ndipo sanakhalepo ndi chikoka chimodzi chomwe sichinali chozikidwa pa chikondi ndi kuzikonda. Tonse tikudziwa kuti izi ndi zoona. Khalidwe limeneli silinazikidwa pa mphamvu ya Mulungu, ndiponso silinakhazikike pa chidziwitso cha Mulungu. Ndicho chiyambi chenicheni cha chikhalidwe cha Mulungu. Monga mmene Baibulo limatiwuzira, Mulungu ndiye chikondi, ndi chimene iye ali. Ndi khalidwe lofunika la umunthu wake, ndiponso nchoonadi ndilo khalidwe lalikulu limene limalekanitsa umulungu ndi zolengedwa zonse. Mosiyana ndi zimene ena amakhulupirira, mphamvu sindiyo khalidwe waukulu wa Mulungu. Zikanakhala choncho, ndiye kuti Satana akanakhala pafupi kwambiri ndi Mulungu kuposa anthu, chifukwa ali ndi mphamvu zokulirapo. Khalidwe lalikulu la umulungu ndi loti Mulungu ndi wabwino kwambiri. Iye ndi chikondi chenicheni. Yesu monga mwana wa Mulungu anali ndi chikhalidwe ichi cha uzimu, cha umulungu pamodzi ndi kugwa thupi, chikhalidwe cha Adamu. Icho chinali chake mwakulondola, kunali kwake mwakubadwa, chifukwa iye anali wa Mulungu. Iye anali mwana wa Mulungu. Choncho zikhumbo zake zonse zinali kuchita zabwino, kuchita zachikondi, kuchita chilungamo, ndipo zinali choncho mwachibadwa. Komabe nzonekeratu kuti mphamvu ya Mulungu inali yopezeka kwa iye, ndipo popanda mphamvu imeneyi sakanatha kuchita zinthu zabwino zambiri zimene maganizo ake ankafuna. Ngakhale kuti anali wabwino mwa iye mwini, komabe anafunikira kubatizidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo anafunikira mphamvu ya Atate wake kuti akwaniritse zokhumba za mtima wake. Mlingaliro lina, Khristu anayenera kufika pa mlingo wathu. Anatenga umunthu wathu wakuthupi ndi zovuta zake zonse zofoka ndi zaka 4,000 zakuonongeka. Apa adatsikira kwathunthu pa mlingo wathu. Koma tsopano popeza iye anali pano, kodi akanatithandiza bwanji ngati anali ndi khalidwe ofanana ndendende wa uzimu? Kodi munthu angakokenzake pa mchenga ngati iyenso wayima pa mchenga? Ayi, zimenezo nzosatheka.
Yesu anafunika kuyima pamalo apamwamba ngakhale pamene anasikira pa mlengo wathu. Anayenera kukhala ndi njira zokwezera umunthu, ndipo njirazi sizikanatha kupezeka mwa anthu chifukwa palibe chabwino mwa umunthu. Anayenera kubweretsa umulungu mwa umunthu, ndipo akanatha kuchita izi ngati iye mwiniyo anali wa umulungu. Mwa iye mwini adagwirizanitsa umulungu ndi umunthu, ndipo mwa njira iyi adakweza umunthu kumalo kumene munthu adakhala mwana wa Mulungu. Yesu sanatenge anthu ndeno nkuphunzitsa anthu mmene angalandire Mzimu Woyera. Munthu wina aliyense akanatha kuchita zimenezi, koma mwana wa Mulungu yekha ndi amene akanatha kukhala munthu mmodzi yemwe anali wa umulungu ndiponso wa umunthu, pakuti anali onse. Izi ndi zomwe anthu ankafunikira kuti apulumutsidwe. Kodi umulungu ungayesedwe? Malingaliro okhala ndi mphamvu za umulungu sangayesedwe, chifukwa malingaliro otero amadziwa mathero kuyambira pachiyambi. Koma lingaliro la umulungu lopanda mphamvu zake lomwe silingathe kuona za msogolo, komanso lomwe silingadziwe zinthu zomwe likhoza kuyesedwa. Ndi zoona kuti chiyambi chenicheni chakuyipa ndi kuzikonda, ndipo umulungu uli wachikondi kotheratu osazikonda. Yesu mwachibadwa anali wopanda dyera kuyambira pamene anabadwa, koma chimene Satana anayesa kuchita moyo wake wonse chinali kumpasa iye kuchita china chake chimene sichinali chozikonda koma chodzikidwa pakuzilamulira. Iyi inali njira yomupangisa kuti azipereke ku mfundo ya kuzikonda yomwe ndi maziko a boma la Satana. Mayesero ake atatu m'chipululu anali fanizo losonyeza mmene Satana anayesa kuti Khristu achimwe. Poyamba anamuyesa kuti asandutse miyala kukhala mkate. Ichi chinali chinthu chomwe sichinaonekere kukhala chozikonda, koma sizikanatanthauza kuti Yesu anachita mwakufuna kwake popanda chisogozo cha Atate. Ndipo Satana ankayesa Yesu kuti akhale mulungu wake. Yesu anawuza Satana kuti munthu ayenera kusatira mawu a Mulungu. Mulungu ayenera kusogolera mbali iliyonse ya moyo, ndipo munthu sayenera kusankha yekha zochita. Kenako Yesu anayesedwa kulumpha pamwamba pa nsonga ya kachisi ndi kusonyeza kuti iye anali mwana wa Mulungu. Ichi chikanakhala chisankho chake osati cha Mulungu. Apanso anayesedwa kuchita popanda chisogozo cha Mulungu. Chachitatu, anazipereka kupereka Yesu kulamulira dziko lapansi popanda chifukwa chilichonse chovutirapo kapena kufa ngati akanangomulambira. Kunali kuperekedwa kwa Yesu kulamulira dziko mwa njira ina osati imene Mulungu anayikiratu. Nthawi yomweyo Yesu anakana maganizowo. Nthawi yokha imene Baibulo limavumbula kuti Yesu anali kulimbana ndi kuzikonda kwake ndi ku Getsemani ndi pa Kalvari. Palibe nthawi ina mmoyo wake pamene iye analimbanapo ndi chifuniro cha Atate. Koma ngakhale zinali choncho, kodi Yesu ananena chiyani? Ngati nkutheka chikho ichi chindipitirire ine, koma osati chifuniro changa koma chanu chichitike. Kodi ankafuna njira yozikonda? Ayi, iye anati ngati pali njira ina imene iwo angapulumutsidwe popanda ine kukhala wolekanisidwa ndi inu, ndiye chonde lolani kuti zichitidwe mwa njira imeneyo. Munalibe kuzikonda mwizi. Ngati panali njira yophweka, ndiye kuti panalibe chifukwa choti atenge njira yovuta. Koma tsopano tikuona kuti anali kuyesedwa kuti asankhe njira yake, osati njira ya Atate, osati njira yozikonda koma njira yozifunira. Ichi chinali chiyambi chakupanduka kwa Lusifala. Kuzikonda kumatanthauza kuziganizira tokha osati ena. Kuzilamulira kumatanthauza kusankha njira yanga osati ya Mulungu ngakhale pochita zabwino. Zimakhuzana ndi chikhulupiriro kapena kusowa kwake, ndipo zikutanthauza kudalira nzeru zanga kuposa za Mulungu. Ngakhale tachitira ena zabwino ndi kuzilamulira ndekha ndi uchimo. Koma kodi Yesu anafunika kulimbana ndi mayesedwe ochita dama? Kodi thupi lake limamukokera pogonana ndi mphamvu kotero kuti adasamba madzi ozizira kuti azizizira?
Kodi zinamuvuta kuti asalankhule mawu oyipa kwa Mariya ndi Marita ndiponso kukana kuwakhuza m'malo osayenera? Ayi ndithu. Koma pali ena amene amakhulupirira kuti Yesu anayesedwa ndi mayesero omwewo ndi mulingo wofanana wamphamvu umene mayesero amenewa amatikopa nawo. Koma Baibulo limanena kuti uchimo unali chinthu chimene Yesu ankadana nacho. Icho sichinali china chake chimene iye anakokeredwa nako. Pokonda chilungamo ndi kuda mphulupulu, chifukwa chake Mulungu wanu wakuzozani ndi mafuta achikondwerero koposa anzanu. Hebrew 1:9. Zoonadi, Baibulo limanena kuti anayesedwa mzonse monga momwe ife timayesedwera. Komabe pamene tilingalira zinthu zingapo mosamalisa, zimaonekeratu kuti ngakhale kuti anayesedwa mofanana ndi ife, iye sanakumane ndi mayesero athu mbali zonse. Choyamba, anthu awiri angayang'anizane ndi chiyeso chimozimozi, ndipo pamene kuli kwakuti mmodzi akupeza kukhala kosatheka kukana, winayo alibe vuto lotero. Fundo ndi yakuti Yesu anakumana ndi ziyeso zofanana ndi zimene ife timakumana nazo, ndiponso kuti anayesedwa ngati ifeyo. Sizikutanthauza kuti anafunika kulimbana ndi mayesero ngati mmene ifeyo tikulimbana nawo mayeserowo. Ndi nthawi iti imene yesero limakhala lamphamvu? Ndi pamene lifika m'maganizo mwathu kwa kanthawi, kapena pamene tayamba kulingalira zothekera. Koma munthu aliyense ayesedwa pamene chilakolako chake cha iye mwini chinkokera ndi chinyenga. Pamenepo chilakolako chitayima chibala uchimo. Yakobo 1:14-15. Pamene mwamuna ayang'ana mkazi wokongola, ndi liti pamene kwenikweni amayesedwa mwamphamvu kugonana naye? Kodi pamene iye amangomuyang'ana koyamba, kapena ndi pamene iye ayamba kuganiza za chimene chingachitike pakati pawo? Munthu aliyense woona mtima amadziwa lankho lake. Mayesero amakhala amphamvu ngati tilingalira mozama za mmene kukanakhalira kugonja. Pamene maganizo a munthu apangidwa mosimikizika kuti sangachite kanthu kena, ndi kuti mogwira mtima kachitidweko kamataya mphamvu zonse zakumuyesa. Tingaganizire zimene Yosefe anachita kwa mkazi wa Potifara, nkuziyerekezera ndi tchimo la Davide ndi Batiseba. Mayesero anafika m'maganizo mwa Davide pamene anachedwa pa denga la nyumba, nkuyang'anisisa thupi lokongola la mkazi wa mnansi wake ndi kuganizira zimene akanatha kuchita. Sizinali choncho ndi Yosefe, amene sanaganizirepo ngakhale pang'ono mmene zingakhalire atagona ndi mkazi wa mbuye wake. Tsopano kodi Yesu anayamba wasowera ndi ganizo la tchimo? Kodi adapangapo mwayi kuti achite cholakwika? Ayi ndithu. Iye ankadana ndi tchimo. Choncho nzoonekeratu kuti ponena za mayesero amene amatigwera nthawi zambiri, Yesu sanakumanepo ndi mavuto amene timakumana nawo nthawi zambiri. Ndi zoona kuti Yesu anayenera kugonjetsa uchimo. Ichi ndi chimene iye anayenera kutipasa ife. Koma izi sizikutanthauza kuti analimbana ndi uchimo monga momwe timavutikira. Kulekeranji, chifukwa sanabwere kuzalimbana ndi uchimo, anaza kuzatipasa chigonjetso cha uchimo. Chomwe ankafunikira chinali kukhala wopambana pa tchimo. Izi ndi zomwe iye ankafuna kuchita. Atalandira chigonjetso chimenecho, tsopano akupereka moyo umenewo kwa ine, umene wopambana kale uchimo.